Diolch i fyddio. Diolch yn ei ti unwaith eto ddiw am gyfle i ddod yma i di ac yn cyflwyno'r oedfa i ddofal ac yn gofyn i ti i fendithio ac i bresynoli dy hun yma neu'n plith. Diogel yn hamser, ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch i ddechrau gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 30. 30 o cenwch fawl i'r arglwydd y ddeiar fawr i gyd, ac am ei iachawdwriaeth mol ienwch ef o hyd. Emyn rhif 30, gewn ni sefyll i'w chanu. Croeso'r oedfa, fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd sydd ar ôl yr oedfa. Ein cwrdd misol cael ei chynnal ar y 3 nos Iau o'r mis. Gorffenaf 17 fydd yr un nesaf. Hefyd, yn agosau fydd ein cynhadledd haf yn nghanol yr oedfa yn Saesneg yn y Summer Conference. Fe fydd na 2 oedfa Gymraeg am hanner awr 4 prynhawn dydd Iau a Gwener. Ar y dydd Iau, fe fydd y parchedig Dewi Tudur yn pregethu ac ar y prynhawn dydd Gwener, y parchedig Neil Pfeiffer. Y hoedfa nesaf am hanner awr 3, Sul nesaf. Wrth i ni gymryd y casgliad, gen i ganu tra'r un heistedd emyn rhif 85. Tyred arglwydd tyrd yn fian, dim ni'n boddio dan y ne. Dim ond ti a ddeil fy ysbryd, gwan lliddedig yn ei le. Emyn rhif 85.
Bydd am yn darlleniad o lyfr y pregethwr, neu Ecclesiastes, sy'n dod ychydig ar ôl y salmau, wedyn diarhebion, wedyn llyfr y pregethwr. Y seithfed benod, ac yn dechrau'n adnod 23, felly llyfr y pregethwr, penod 7, dechrau'n adnod 23. Hyn oll a brofais trwyddoedd thineb, mi a ddywedais, mi a fyddaf ddoeth, a hithau ymhell o ddiwrthyf. Y peth sydd bell a dwfn iawn, pwy a'i caiff. Mi a droais am calon i wybod ac i chwilio ac i geisio doedd thineb a'r heswm, ac i adnabod a newioldeb ffolineb, sef ffolineb ac yn fydrwydd. Ac mi a gefais beth chwerwach nag angau, y wraig mae ei chalon yn faglau ac yn rhwydau a'i dwylo yn rhwymau, y neb sydd dda gan Dduw, a waredir oddi wrthi hi, ond pechadur a ddelir ganddi. Wele, hyn a gefais, medd y pregethwr, wrth chwilio o'r naill beth i'r llall i gael yr heswm. Rhwn beth eto y chwilio fy enaid amdano, ac ni chefais, un gŵr a gefais ymhlith 1000, ond un wraig yn ei plith hwy oll nis cefais. Wel, hyn yn unig a gefais, wneithir o Dduw ddyn yn uniawn, ond hwy a chwiliasant allan lawer o ddychmygion. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am gyfle arall i ddod o'th flaen ac yn diolch am y fraint o fedru dod fel dy blant, yn dod trwy heiddiannau dy fab, yn dod trwy ei fywyd, ei farwolaeth a'i atgyfodiad, trwy'r fuddugoliaeth a nillodd e trosom ni i ni yn sefyll o'th flaen di ac yn gallu dy alw yn dad nefol. Ac felly o Dduw, gyda'r sicrwydd hynny, a gyda'r celondid hynny yn bod yn blant i ti, ac unwaith yn blant am dragwyddoldeb. A pa beth bynnag a ddywed yr un drwg, pa beth bynnag y bydd yn sibrwd, dod ag amheuon, dod ag ofnau ar ein traws ni. I ni yn diolch i ti o Dduw unwaith yr ydym yng Nghrist hyd tragwyddoldeb. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio ar i ni gofio hyn, ar i ni dy ddyrchafu dy enw di heddiw, ar i ni foliannu dy enw di, goriwch pob enw arall am y cadernid sydd gan y Cristion, ei fod yn blentyn i ti, ac y bydd rhyw ddydd ei ffydd yn diflannu, ac y bydd yn troi yn olwg. I ni yn diolch o Dduw am y diwrnod hwnnw sydd yn ein gwynebu ni, lle byddwn ni yn cael dy weld wyneb yn wyneb. I ni'n diolch i ti am yr adeg honno pan y bydd ein brwydr ar un drwg, a'r cnawd a phechod a'r byd yn dod i ben. Na fydd rhaid brwydro bellach, ac y byddwn yn cael treulio tragwyddoldeb yn dy gwmni di. Ac o Dduw felly, i ni yn gweddio y tra'n bod ar y ddaear hon. I ni yn gweddio am nerth i ni fod yr hyn dylsen ni fod. I ni'n gweddio bydde di'n helpu ni fod yn bobl fydd yn dwi'n clod i'th enw di. Na fyddwn yn dadl di lawr fel sydd yn arfer llawer rhy aml yn ein bywydau ni. I ni yn cyffesio Dduw, i ni yn dadl di lawr yn ddyddio, i ni yn dadl di lawr dro ar ôl tro. Ond o Dduw, helpa ni a nertha ni i fod yn fath rai, nad ydym yn dadl di lawr, ond y byddwn ni yn dy ogoneddu di ym mhob peth yn un i ddweud a'i wneud. Nertha ni felly nawr, helpa ni yn ein haddoliad, yn gofyn i ti o Dduw i bresynoli dy hun yma ni'n plith. I ni yn gwybod o Dduw mae dyddiau blin a thrist a chaled ydynt. I ni yn gweld pa mor anodd yw cyrraedd yr un enaid. Ac felly o Dduw, i ni yn dod unwaith eto yn galw arna ti, i ddod ac i nerthu ni, i dywallt y lan ysbryd arnom. I ni'n gwybod o Dduw o brofiad nad oes dim gobaith i unrhyw ffrwythdod o'n llafur, ond i bai dy fod ti ar waith. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio ar eith ysbryd fod ar waith yma yn ein plith, a byddi di yn dod a phobl at y ti trwy dy ras anorchfygol, ac y byddant yn dod i edifeirwch a ffydd. Felly o Dduw, rho ffydd i ni ddisgwyl y pethau mawr hyn, o wythnos i wythnos, o gyfarfod i gyfarfod, o ddydd i ddydd, y byddwn ni yn deffro bob bore yn disgwyl cael dy weld i yn gweithio yn rymus unwaith eto yn y wlad hon.
Felly o Dduw, trigger hawdd ddim nawr, a bydd yma gyda ni, nertha ni, a gad i'r un drwg cael ei gadw ymaith na fydd yn cael dod ac unrhyw beth fydd yn amharu ar yr oedfa hon. Felly tyrd a bendithiau'n hamser, i ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Hymyn nesaf yw rhif 622, 622, cod fy meddwl uwch gofidiau amser at ati dy hun, cadw'n llwyr fy holl serchiadau ar ogoniant mab y dyn. 622, gewn ni sefyll i'w chanu.
Mae fe dawn testyn o lyfr y pregethwr, y 7fed benod ac adnod 25. Pregethwr penod 7, adnod 25. Mi adroais am calon I wybod ac I chwilio ac I geisio doethineb a'r heswm ac I adnabod aniwioldeb ffolineb, sef ffolineb ac yn fydrwydd. Matthew Henry yn crybwyll, os ych chi'n darllen yr benod gyntaf o'r llyfr y pregethwr a'r adnodau cyntaf, pam I Solomon beidio datgelu ei enw fel Solomon ac yn disgrifio fel y pregethwr. Ac mae'n crybwyll, mae oherwydd cywilydd ei bechod. Ac iddo ddod ag amharch i'w enw ei hun ac i'r deyrnas. Ond yna trwy ras Duw, fe ddaeth I weld ei bechod ac edifarhaodd. Ac wrth iddo dychwelyd o'i wrthgiliad, mae e'n ysgrifennu fel hyn. Ac felly nawr, fel Dafydd ei dad, mae e am rybuddio eraill am beryglon dilyn llwybr pechod a chwant. Mae e o brofiad wedi gweld beth yw dilyn y fath lwybrau, ac mae e am rhybuddio pobl. Mae e wedi bod yna. Nid bysen ni am hybu I unrhyw un I brofi ac I arbrofi ymhethau'r byd. Peth llawer gwell yw peidio gosod bysedd eich traed yn y dyfroedd hynny. A dyna beth mae Solomon yn ceisio I wneud. Mae'n dweud peidiwch a cael eich temptio I fynd ar hyd y ffyrdd o anfoesoldeb a meddwdod a bydolrwydd. Peidiwch cael eich temptio. Dwi wedi bod yna. Ac mae yn ofnadw. Ac felly mae yn teimlo'r cywilydd ac mae'n ceisio rybuddio fel byddwch chi'n dychmygu goleidi wrth ymyl creigiau. Dwi ddim yn gwybod fy hanes yn un digon da. Dwi ddim yn gwybod pryd dath y goleidi cyntaf I fodolaeth. Bysen ni'n tybio pwy bynnag nath yfeisio'r goleidi, falle bod nhw wedi bod mewn cwch neu rwlong ac wedi dod ar draws y creigiau yn y tywyllwch ac wedi cael traffer, siwr o fod, ac wedi meddwl, mi fydde goleidi wedi bod yn beth da fyna. Petai rhywun wedi rhybuddio ni am y creigiau, mi fydde wedi bod yn help, a falle wedi ni bod nhw wedi meddwl am gosod ryw fath o oleuni yno I rybuddio llongau. Mae'r creigiau'n dod, mae'r dyfroedd yn beryglus fan hyn, fe ewch I suddo os ewch I lawr ffordd 'na, ac felly'n rybuddio pobl I beidio dod yn agos. Peidiwch yn mentro'n agos at y creigiau. Ac felly, rhywbeth tebyg, mae Solomon, fel I dad, yn rhybuddio am y peryglon yma. Mae Solomon reit ar y dechrau yn cario ymlaen yn dweud gwagedd adnod 2 o'r benod gyntaf. Gwagedd o wagedd, medd y pregethwr. Gwagedd o wagedd. Gwagedd yw y cwbl. Nawr, os na, dyma beth sydd yn hyfryd, gwrando'r tystiolaethau, ac yn gwrando rhywun yn rhoi tystiolaeth bod nhw wedi cael eu magu ar aelwyd Cristnogol, ac yn gallu dweud bod nhw wedi gweld eu pechod yn glir, ond heb mentro'n llwyr mewn i'r byd, ond wedi mentro mewn i'r byd yn eu calonau, yn eu dymuniadau, ond heb mynd I brofi ar byd, ac mae'n hyfryd gwrando'r tystiolaeth rhywun felly. Mae yna rhywbeth chydig bach yn wahanol wedyn, chi'n gwrando rhywun sydd wedi cael ei magu yn y byd ac yn dweud dyma beth oedd y fel. Mae'n afiach. Mae'n dywyll, mae'n frwnt, a dydych chi ddim eisiau mynd lawr y trywydd yna. Na, dydych ni ddim yn dweud, wel, mae'n beth da bod rhywun wedi cael profi'r peth na. Digwydd bod yn anffodus fi o'n nhw'n yn cael y profiadau hynny. Ond unwaith iddyn nhw cael eu llygaid wedi hagor. Yna maen nhw wedi gweld yr tywyllwch yr holl beth. Ac felly mae'n beth da o dro I dro I gael rhywun sydd wedi bod yna I rybuddio ni, nid ein bod ni'n cyfiawnhau bod nhw wedi mynd yno yn y lle cyntaf. Mae Solomon yn dweud gwagedd yw'r pethau mae'r mwyafrif o bobl yn ei geisio. A dyna beth yw disgrifiad o'n gwlad ni heddi. Mwyn darganfod hapusrwydd, mae pobl yn dilyn llwybrau sydd yn profi mai gwagedd yw'r cyfan. Mae llawer yn arbrofi yn y byd addysg, yn meddwl mai dyna yw ateb pob dim gwleidyddiaeth.
Falle bydd yr rhai meddwl bod eu hapusrwydd yn mynd i ddod trwy anfoesoldeb, eraill trwy cael statws, awdurdod, cyfoeth, beth bynnag yw poblogrwydd. Hwna'n un sydd yn ofnadw, poblogrwydd. Mae yna llawer o bobl yn gwneud llawer o bethau na ddylsen nhw. Pam? Achos maen nhw eisiau bod yn boblogaidd. Achos maen nhw rhy wan. Maen nhw rhy wan i sefyll lan. Falle maen nhw'n gwybod bod yn anghywir, ond gan bydde fe'n llawer gwell dyn nhw fod yn boblogaidd, fe newn nhw unrhyw beth i fod yn boblogaidd. Ond mae Solomon yn tystio, mae gwagedd yw'r cyfan. Mae wedi profi'r peth. Fe welodd mae'n gallu tystio. Mae gwagedd llwyr. Dydyn nhw ddim yn gallu bodloni. Mae wedi bod yna. Mae'n gallu dweud, doedd e ddim yn bodloni. Falle oedd yn bodloni am yr eiliad, ond yn gadael rhyw flas cas, ac doedd e ddim yn bodloni. A felly dyna, mae'n ceisio rybuddio. Mae e fel y goleidi yma ar y creigiau yn rhybuddio. Wel, yn gyntaf, hoffwn i edrych be mae'r adnod yma'n disgrifio fel gwendid doethineb, neu gwendid doethineb Solomon, yna aniwioldeb ffolineb, ac yna'n olaf gras diw. Wel, yn gyntaf, gwendid ei ddoethineb. Adnod 23. Hyn oll a brofais trwy ddoethineb, mi a ddywedais, mi a fyddaf ddoeth, a hithau ymhell oddi wrthyf. Nawr beth mae'r geiriau hynny yn ei golygu? Wel, mae Solomon trwy ras diw, i ni'n gwybod yr oedd yn ddyn doeth, oedd wedi derbyn y doethineb yma, ac fe ymdrechodd yn ei ddoethineb i ddarganfod gwirioneddau dwys. Na, dyna chi beth da. Ond yr hyn a welodd, yr hyn a ddarganfyddodd Solomon, mae diffygiol oedd ei ddoethineb hyd yn oed. Y mwyaf darganfyddodd Solomon, y mwyaf y dysgodd, y mwyaf y sylwodd nad oedd yn ei wybod. Dyna beth oedd yn dysgu. Y mwyaf roedd yn ymchwilio mewn i rhywbeth, ac yr oedd yn ddoeth, yr oedd ganddo fe ddoethineb anhygol. Ond y mwyaf roedd yn ymchwilio mewn i rhywbeth, y mwyaf yn sylweddoli, dwi ddim yn gwybod dim. Go iawn, yn ngoleuni tragwyddoldeb a mawredd y diwdod. Y mwyaf yr ystyriodd fywyd a cwestiynau mawr bywyd, hynny yw o ble deithon ni. Chi erioed eistedd lawr a meddwl am cwestiynau mawr bywyd. Fi'n siŵr o fod eich bod chi wedi, ond os nad ydych chi'n Gristion, y tebygolrwydd yw hyn. Chi wedi dechrau meddwl amdano fe, ac wedyn chi wedi wthio fe o'r neilltu. Hynny yw o ble deithon ni. Mi fydd yr rhai yn dweud pob math o bethau o ble deithon ni, ond dyn nhw ddim yn gallu dweud y creuwyd y byd, neu gwneithbwyd y byd, ac mae damcaniaethau nhw ddim yn gwneud llai o synwyr beth. Yma nhw'n hirt. Yma nhw'n dweud bod e rhyw ffrwydiad mawr. Dyn nhw'n gallu esbonio o ble dath y ffrwydiad mawr yn y lle cyntaf, ond rhyw ffrwydiad mawr a rhyw gyd-ddigwyddiad anhygol bod y byd rhyfeddol yma wedi cael ei chreu. Ac bod y corff ddynol a'r hyfeddodau'r corff ddynol. Bod byd lle nad oes na unrhyw beth yn y byd heb bwrpas, bod na bwrpas i bob dim. Na'r petai'n gyd-ddigwyddiad, sut gall hynny fod? Os ych chi'n edrych ar yr ystadegau o'r posibiliadau, dwi'n cofio clywed rwy'n blynyddoedd yn ôl yn siarad am hyn, mae e fel cael dinas cyfan neu rhywbeth felly oedd e, cael yr holl fryciau y ddinas cyfan, Caerdydd, wedwch rwch yr holl friciau mewn i sgip, cymysgwch fel lori fawr sement, trowch gyd rownd a torri'r brics lan yn ddarnau bach, rhywbeth felly oedd yr hanes, dwi'n gallu cofio'n union, ac yna, ewch fel lan i'r awyr, taflwch lan, a gobeithio bod e'n mynd i lanio nôl yn union fel mae yn yr adeiladau a'r strydoedd a'r lampiau. Dyna'r posibiliadau o beth mae'r gwyddonwyr yn dweud, ond beth nhw ddim yn ateb yw sut dath y brics yn y lle cyntaf. Dyn nhw ddim yn gallu rhoi unrhyw ateb. Dyn nhw'n mynd yn agos i dod ag ateb. Does dim clem dyn nhw. Yr ai fwyaf clyfar, does dim clem dyn nhw. Ac i chi ei roed wedi slawr yn meddwl, sut yn creu ni? Ac wedyn ni, os i chi fel fi, dwi ddim yn ei ddeall e. Sut y mae Duw yn gallu creu byd allan o ddim? Chi roed wedi slawr yn meddwl yma peth? Ond y mwyaf y darganfyddodd Solomon, y mwyaf y byddai'n gweld mae pell iawn ydynt o'i gyrraedd. Dydyn ni ddim yn mynd i'w ddeall. Dydyn ni ddim yn gallu deall. Dydyn ni ddim yn gallu deall Duw. na'i fawredd, na sut y mae e'n bodoli, na sut y mae wedi creu, gyda'r gair y mae e'n dweud. Ond un beth ni yn gwybod yw, os ydy Duw yn dweud yn ei air, y dwedodd bydded goleuni, dwi ddim yn mynd i gwestiynu oeddi Duw yn gallu dweud bydded goleuni.
Pwy ydw i gwestiynu bod Duw yn gallu dweud hynny? Os oedd Duw eisiau creu byd heb dweud yr un gair, creda fi gallai dweud heb dweud yr un gair. Ond mae wedi dweud wrthyn ni, y cyhoeddodd bydded goleuni. Ac felly un peth i ni yn gwybod, dyna sut digwyddodd e. Ond mae Solomon gweld bod ei feddw yn rhy bitw, mae'n fach. Dyw e ddim yn gallu ymgyffred e. Mae Salmydd yn dweud, yr un peth, Salm 139:6, dyma wybodedd rhy ryfedd i mi, uchel yw, ni fedra foddi wrthi. Dwi ddim yn gallu deall e. Mae'n beth da i trial meddwl am y peth, mae'n beth da i ni feddwl am y peth, ond yr eiliad i ni meddwl am y peth, mae'n atgoffa ni o pa mor fach i ni, a fedra i ddim i ddeall e. A ydych chi erioed wedi ystyried y peth yma? A drysych meddyliau wrth weld pa mor fach yw e? A sut nad yw dyn dal wedi gallu dod o hyd unrhyw un o'r atebion? Mae dyn dal yn ymbalfalu yn y tywyllwch ac o dro i dro. Chi roed wedi cael rhyw chwerthyniad bach yn eich pen chi pan chi'n gwrando ar y newyddion. A mae yna rhyw erthigol fawr neu rhyw raglen bach ar y newyddion neu'r papur y newydd. Ac i chi meddwl, a chi ddim yn clywed dim byd amdano fo wedyn am 10 mlynedd. Ond mae yna rhywbeth yn dweud, mae rhyw wyddonydd wedi ffeindio rhywbeth i fyny y Mars rhywle ac sydd yn gallu rhoi ateb i ni am dirgelion y byd. Ac yna chi'n clywed dim byd amdano fe. O, mae rhyw ddatganiad mawr gan y gwyddonwr yma. Mae wedi ffeindio'r ateb. Ond chi'n mynd clywed dim byd ar ôl. Dyn nhw'n dweud beth yw'r ateb, na beth yw'r hyd yn oed beth oedd y meddwl oedd yn mynd i fod ateb. Ni wedi darganfod rhywbeth sydd yn gallu rhoi ateb i ni o sut y daeth y byd i fodolaeth a pam i ni yma. Ac yna maen nhw'n diflannu o dan yr carped yn rhywle ac yn cuddio, siwr o fod, mewn cwilydd achos o'n nhw wedi mentro dweud y fath beth. Y problem heddi yw, does dim llawer o bobl sydd yn meddwl yn y lle cyntaf. Achos yr eiliad i chi'n dechrau meddwl, i chi'n sylweddoli ac i chi'n boddi yr meddyliau yma gyda synnau byddarol pleserau'r byd, beth i chi'n neud yw'r rhedeg i ffwrdd o reality. Chi wedi weld, dydych chi ddim yn deall y peth yma. Chi ddim yn deall sut deithon ni fodolaeth, pam i ni yma, beth sydd yn mynd i ddigwydd yn y dyfodol. Beth sydd yn mynd i ddigwydd ar ôl i fi farw, ac yna i chi ddim yn ddigon o berson i feddwl am y peth. Fel Solomon oedd yn ddoeth, ond oedd wedi dechrau meddwl yn ddwys a chwilio mewn i'r peth yma, ac edrych ac ymchwilio yn ddwys a meddwl o ddifri, ac yna beth sylweddolodd mae'r peth yma rhy bell i fi, maen nhw rhy fawr i fi, dwi ddim yn gallu deall rhain, ond un peth mae wedi dysgu fi o mawr yw dysgu am fawredig. Salm 92, adnod 5. Mor fawredig o arglwydd yw dy weithredoedd, dwfn iawn yw dy feddyliau. Dyna beth mae Salmydd yn gweld, maen nhw rhy fawr i fi. Ystyriodd Solomon gweithredoedd Duw, ond nid oedd ei ddoethineb Solomon ei hun yn gallu crafu ymyl mawredd gweithredoedd Duw. Sut fedrwn ni ddeall y greadigaeth? Mae angen i ni fel Solomon ymdrechu i geisio, i chwilio, ond am yr rhesymau yma, mwyn dod i'r casgliad mor fawr wyt ti. Dyna pham, ac i weld mor fach ydyn ni. Job 11 adnod 7. A elli di wrth chwilio gael gafel ar Dduw? A elli di gael yr holl alluog hyd berffeithrwydd? Mae doethineb dyn gellir dweud yw sylwi ein diffyg doethineb, os ych chi eisiau rhoi fel ni, yng ngoleuni mawredd Duw. Dyna yw doethineb Duw. Dyna dyn doeth. Yw dyn doeth sydd yn gweld ei ddiffyg doethineb yng ngoleuni tragwyddoldeb. Dyna chi ddyn doeth. Sydd ddim yn trio twyllo hun. Rhufeiniaid 11 adnod 33. O ddyfnder golyd doethineb a gwybodaeth Duw. Mor anchwiliadwy yw ei farnau ef, a'i ffyrdd mor anolrheinadwy ydynt. Maen nhw tu hwnt i ni. Mae doethineb a gwybodaeth Duw yn anchwiliadwy. Maen nhw tu hwnt i'n ymgyffred ni. Dydyn ni ddim yn gallu ddeall e. Ac eto mae dyn yn ei falchder yn meddwl ei fod uwch na Duw. Mae dyn yn ei falchder yn meddwl, dydy hynny ddim yn bosib. Ac felly dwi'n mynd i ddilyn be mae'r pobl y ddaear yma'n dweud. Ac does dim clem dyn nhw. Solomon y mwyaf y dysgodd, y mwyaf y sylwodd ei wendid, ei ddiffyg gwybodaeth. Ac eto, mae Duw wedi datguddio yn ei air, hen oll sydd yn angen rheidiol ar ein cyfer ni. Mae wedi dweud wrth ni beth sydd angen i ni wybod.
Y mae Duw yn ei air wedi rhoi i ni ar beth sydd yn bwysig ar gyfer bywyd ac ar gyfer iachawdwriaeth ac ar gyfer tragwyddoldeb. Dyna beth sy'n bwysig. Y mae Duw wedi datgelu yn ei air yr hyn sydd yn angenreidiol i ni wybod. Fedra i ddim deall y cysyniad o dragwyddoldeb. Mae'n amhosib. Doedd ddim yn bosib. Fedra i ddim deall pryd dechreuodd amser. Dyw tragwyddoldeb ddim yn rhywbeth fedra i ddeall. Mae tu hwnt i fy meddwl i. Fedra i ddim deall sut gall Duw fod ym mhob man. Dwi ddim yn gallu deall na. Mae rhywbeth sydd yn rhy fawr i fi. Ond beth dwi yn gallu deall yw pam ydw i yma. Dwi yn gallu deall yw sut mae cael bywyd tragwyddol. Chi'n gwybod sut i ni'n gwybod? Mae gair Duw yn dweud wrthyn ni. Mae Duw wedi datgelu'r pethau yma ar ein cyfer ni. Felly pam i chi'n gwastraffu amser yn chwilio am atebion pethau na fedrwch chi ei ddeall? Fe gewn ni ddeall nhw yn rhagwyddoldeb. I Duw yn datgelu pethau tu hwnt i'n deall ni nawr. Ond tra'r y ddear yma, fedrwn ni mo'i deall nhw. Yn ail, anifioldeb ffolineb. Mae Solomon yn y llyfr hyd yma, yn ei lyfr y pregethwr, wedi bod yn pwysleisio diffyg gallu y byd i fodloni ac i dod â dyn at hapusrwydd. Mae wedi bod wrthi trwy'r llyfr, darllenwch y llyfr, a mae'n trio perswadio chi i ddeall, fel y goleidi ar y creigiau, mae yna beryglon fan hyn, mae Solomon yn ceisio eich darbwyllo chi am gwacter y byd, nad yw yn dod â hapusrwydd. Peidiwch a cael eich twyllo i feddwl ni. Yn wir, mae e'n ceisio dangos i chi bod yr gwrthwyneb yn wir. Mae diflastod ac anfodlonrwydd ac anhapusrwydd y mae'r byd yn ei gynnig. Dyna beth mae'r byd yn ei gynnig go iawn, a dyna beth mae e wedi brofi, a dyna beth fydde mwyafrif y byd yn cyffesu petai nhw'n dweud y gwir. Mae diflastod yw gwacter y byd. Adnod 25. Mi adroais am calon i wybod ac i chwilio ac i geisio doethineb a'r rheswm ac i adnabod anifioldeb ffolineb sef ffolineb ac ynfydrwydd. Sawl un sydd wedi ymateb fel Solomon yma, sydd wedi troi neu chwilio neu ceisio o ddifri yw hyn, ceisio go iawn. Mae e am ddangos bod ei geisio fe, ceisio'r gorau sydd i'w gael gan ei fod yn pentyru geiriau, sef ceisio, chwilio, darganfod, troi. Fe geisiodd y ddoethineb rhesymau atebion, ac fe welodd ei ddiffyg yng ngoleuni mawrau Duw. Gwelodd Solomon all ddod yn agos at y pethau mawr yma. 1 Corinthiaid 2:10 eithir Duw a'i heglurodd i ni trwy ei ysbryd, cynnes yr ysbryd sydd yn chwilio pob peth i edyfnion bethau Duw hefyd. Rhaid i'r ysbryd glân weithio nhw'n i'n goleio, i egluro, i agor ein llyged i weld pethau mawrion tragwyddoldeb. Mae rhaid i'r ysbryd glân ddangos yr efengil i ni. Ac fe aeth Solomon ati i chwilio ac i ddeall ei bechod. Be mae'n dweud? Mae wedi gweld gwacter y byd, mae wedi ceisio meddwl am fawredyw, ac mae'n dweud hefyd, dwi wedi mynd mewn i chwilio am beth yw difrifoldeb pechod. Mae am ddarganfod beth yw pechod. Ac felly mae'n chwilio mewn i'r peth. Ac i adnabod anifioldeb ffolineb sef ffolineb ac ynfydrwydd. Ond nid yw hyn yn angenreidiol. Yn gyntaf deall yr hyn ydym ni yng ngoleuni mawredd a pharffeithrwydd Duw, mae llwch i ni. Mae'n bwysig, mae peth pwysig yw deall natur ein pechod. Bydde dim un doctor yn rhoi moddion heb archwiliad manwl, na fydde. Bydde fe'n rhyfedd iawn beth chi'n dod ar draws meddyg, fydde'n rhoi moddion i chi heb roi archwiliad i chi. Mi fydde'n beryglus, mi fydde'n anoeth i wneud hynny. Mae'r doctor am i chi wella. Mae am i chi wella'n llwyr o baf iechyd bynnag sydd arnoch chi. Ac felly fan hyn, dyna beth mae Solomon wedi weld, mwyn edifarhau o'i bechod, mwyn delio o'i bechod, rhaid gweld beth yw ei bechod e. Mae rhaid fe ddeall difrifoldeb ei bechod. Dyna ddysgodd Solomon. Trwy ras Duw, fe welodd Solomon ei bechod am yr hyn ydoedd. Fe ddysgodd Solomon, trwy ymchwilio mewn i'r peth, a trwy
trwy ceisio I ddarganfod mwy am y ffolineb yr holl beth, fe ddysgodd fod gan bechod guddwisg. Beth yw cuddwisg? Neu'r cuddliw? Mae e'n twyllo chi. Dyna beth mae pechod yn hyd. Mae e'n cuddio, mae'n gwisgo lan yn smart. Mae'n gwisgo lan yn lliwgar ac yn ddeniadol mwyn cuddio'r hyn yw e. Ond mae'n dal yn bechod. Ac mae'n dal yn afiechyd angheuol. Ac mae'n afiechyd dinistriol. Afiechyd sydd yn dinistrio'r enaid I dragwyddoldeb. Chymod yr oes I ni'n byw yn ddi heddi. Mae'r oes yma wedi llwyddo cuddio gwir natur, pechod. Gellir dweud bron iawn, dim cweit, bron iawn fod bob pechod yn gwisgo cuddwisg. Bron iawn. Dyw pethau fel lladd ddim, achos erbyn hyd yn oed hynny ambell waith, mae pobl yn gallu cyfiawnhau'r peth. Ond ar y cyfan, petai chi'n lladd rhywun, mi fydde pobl yn cydnabod mae hynny'n bechod. Petai chi'n torri mewn I dŷ rywun yn y nos ac yn dwyn o'i eiddo nhw, mi fydde'r mwyafrif o bobl, siwr o fod, dal hyd heddiw, mae'n od bod hwn yn wir, ond mi fydde'r mwyafrif o bobl yn dweud bod hwnna'n anghywir ac yn bechod. Felly, does dim rhath o cuddwisg ar ladd, achos mae lladd yw'r lladd, mae pobl yn dweud mae hwnna'n ddrwg, mae hwnna'n ofnadw. Ond I ni dal yn cuddio hwnna ambell waith. Tefrysgwyr yn lladd miloedd o bobl ac yn cyfiawnhau oherwydd bod e'n dros I hachos nhw. Mae byddinoedd yn mynd I ryfela yn erbyn gwledydd ac yn gollwng bomiau heb feddwl le maen nhw'n gollwng nhw ac yn meddwl maen nhw'n iawn achos mae'r rhyfel yw ac maen nhw'n I guddio fe fyna. Ond petai chi'n mynd ar y stryd ac yn lladd rhywun, ni fydde mwyafrif o bobl yn dweud bod hwnna'n ddrwg ac mae'n anghywir ac mae'n bechod. Pechodau amlwg. Ond chi'n sylwi ar gymdeithas heddi. Yr oedd y pechodau amlwg hynny oedd yn pechodau amlwg dydwch chi hanner canrif yn ôl, 50 mlynedd yn ôl, erbyn heddiw yn gwbl dderbyniol. Ewch chi nôl 50 mlynedd yn ôl, ac roedd na lot o bechodau amlwg, yr oedd pobl yn edrych lladd, torri mewn I dau pobl, ac yna restr o bethau, y rai amlwg, nid y rai mwyaf, y rai lleia yna, ond y rai o'r restr hir o rai amlwg. Ond erbyn heddi, beth sydd wedi digwydd? Mae rai amlwg yna 50 mlynedd nôl, dyn nhw'n cael ei galw'n bechod dim mwy. Mae hyn mae Solomon yn ei gyfeirio yn yr adnod yma, mae'n dweud y geir yma, dwi ddim yn hawdd yn y Gymraeg, mae'n haws yn Saesneg, ond dwi mor hawdd yn y Gymraeg I ddeall e. Mae'n defnyddio'r ddau air yma, anifioldeb ffolineb. Ystyr ffolineb yn hyn yw anfoesoldeb. Anfoesoldeb, rhemp. Ac felly mae'n dweud anifioldeb ffolineb, neu anifioldeb anfoesoldeb. Dyna beth mae'n dweud, mae wedi chwilio mewn i'r peth achos oedd wedi bod wrthi. Ac mae cywilydd arno fe. Cymaint felly, doedd ddim un o'n gallu enwi hunan ar ddechrau llyfr, siwr o fod yn ôl Matthew Henry. Yr oedd cywilydd I fod wedi gadael ei hun lawr, gadael yr arglwydd lawr, gadael y deyrnas lawr. Dwi ddim yn bwnc hawdd I bregethu amdano, ac dydyn ni ddim yn hoffi enwi pethau. Ond dwi'n mynd I enwi, falle, cyffwrdd ar gyrion un math o beth. A fel arfer byddwn ni ddim yn neud hyn. Gyda'ch fi roed o fel hyn, ychydig o flynyddoedd yn ôl, yma yng Nghymru, ni fydde llawer o bobl, bechgyn a merched, yn cyd-fyw cyn priodi. Bydde byth wedi digwydd nawr. Bydde dim un bachgen yn cyd-fyw gyda merch blynyddoedd yn ôl. Hanner canrif yn ôl, 40 mlynedd yn ôl, 30 mlynedd yn ôl. Dim cweith 20 falle, 30 mlynedd yn ôl, bydde neb wedi mentro. A petai unrhyw beth tebyg I hynny'n digwydd, mi fydde cywilydd ar y teulu, mi fydde cywilydd gyda nhw I gyfadde fe beth, a mi fydde nhw'n cuddio, bydde nhw ddim eisiau neb I wybod. Ond erbyn heddi, mae'n gwbl dderbyniol. Hyd yn oed, mae rhai pobl yn dweud, mae doeth yw I gŵr a gwraig, dyn a menyw, I gyd fyw cyn priodi. Mae'n ddoeth yn ôl y byd, Checiwch bod e'n gweithio. Sa chi eisiau priodi a addo hanner eich eiddo I rywun chi ddim cweit yn siŵr os chi'n mynd I bara gyda nhw. A felly ewch o partner I partner. Cariwch ymlaen. A dyna beth yma nhw'n dweud.
Ac fe hybu'r pobl ifanc hyd yn oed i arbrofi cael sawl perthynas. Na'r gelwyr Solomon hyn yn ffolineb, yn wall gofrwydd, yn fydrwydd. Mae'n dweud hynny achos gwaherddir y math yma o bechod yn bendant gan Dduw yn ei air. Achos mae Solomon yn gweld y mae e'n wrthryfel yn erbyn Duw. Mae e'n dangos eich bod yn byw fel anifeiliaid gwyllt, yn byw i'ch chwantau eich hun. Edrychwch chi ar anifail. Ewch chi allan i weld y cŵn ar y strydoedd. A'r sut yma nhw'n ymdrin â'i gilydd. Ewch chi allan i'r ceiau. Edrychwch chi sut mae anifeiliaid yn byw. A dyna sut mae Caerdydd yn byw ar nos Sadwrn, ar nos Wener. Dim parch. Dim anrhydedd. Does dim moesau yna. Maen nhw'n trin i gilydd fel anifeiliaid. Oherwydd maen nhw eisiau mwynhau a cael chwant wedi bodloni. Mae Solomon yn rybuddio pa mor bwerus yw'r pechod hwn. Mae anfoesoldeb yn cael ei ddyrchafu fel un o'r pechodau fwyaf tywyll a mwyaf gwallgof. Mae e'n dinistrio bywydau, mae e'n dinistrio eneidiau. Rhybuddir yn gadarn, gofalwch. Mae Solomon dweud trowch oddi wrtho. Adnod 26. Dyma sut mae Solomon o brofiad, a mae'n gweld, mae fel goleidi peidiwch ac agosau at y creigiau yma. Adnod 26. Ac mi a gefais beth chwerwach na gangau. Y wraig mae ei chalon yn faglau ac yn rhwydau a'i dwylo yn rhwymau. Y neb sydd dda gan Dduw a waredir oddi wrthi hi, ond pechadur a ddelir ganddi. Dyna beth mae Solomon dweud, byddwch ofalus. Y mae anfoesoldeb, y mae'n cael ei chrafangau arnoch chi, ac y mae'n eich gafel chi, ac fe fydd yn eich tynnu chi lawr i'r pwll. Dyna beth mae'n dweud. Ac mae'n cymdeithas ni heddiw yn brawf o ddifrifoldeb, ffolineb, anfoesoldeb. Beth mae ffolineb, anfoesoldeb yn dod? Wel, fe ddaw ag afiechydon diri, i ni'n gwybod hynny. Mae wedi cael ei brofi. Affrica. Ewch chi i'r gwledydd Affrica, fe ffeindiwch chi oherwydd anfoesoldeb rhemp. Prydain. Ewch chi i'r ysbytai, a ffeindiwch chi faint o afiechydon rhemp sydd wedi dod o ganlynad i anfoesoldeb. Faint o dor calon sydd wedi dod o anfoesoldeb. Faint o dristwch sydd wedi dod o ganlyniad i anfoesoldeb. Mae'n rhwygo teuluoedd, mae gwir a gwragedd. Rhai sydd methu bodloni'r hyn sydd ganddyn nhw, ac wrth nhw fynd yn hynach, maen nhw eisiau rwy'n ifancach, ac felly maen nhw'n godi nebu. Sawl catref yng Nghymru, fe gewch chi'r gŵr neu'r wraig sydd wedi mynd bant gyda rwy'n arall, ac heb ddweud wrth y gŵr neu'r wraig am sawl blwyddyn. Dwi wedi clywed hanesion o'r wythnos hyn. Wythnos yma dwi wedi clywed 2 neu 3 achlysur sy'n newydd ddigwydd, mwyaf creulon, mwyaf twyllodrus, mwyaf afiach o anfoesol. Y pobl yn y ddinas yma. A mae popeth yn iawn yn ôl y gymdeithas yma. Be maen nhw'n dweud, bywydech chi tra'n ifanc, o arbrofiwch. Chwa beth sy'n digwydd? Pan ewch chi'n hun, fe ddaw yr awydd yn ôl, ac fe fydd teuluoedd yn cael ei chwalu. Fydd dim cartrefi sefydlog, does dim llawer o cartrefi sefydlog. Mae cartrefi heddi yn anodd iawn i weithio mas pwy o pwy. Pam? Achos dyw pobl ddim yn ffyddlon, achos maen nhw wedi cael ei magu ar anfoesoldeb yn y gymdeithas yma. Mae'n iawn i fod yn anfoesol, sdim eisiau bod yn ffyddlon i neb. Canlyniad yr 60au ni'n gwynebu heddi, bod e cyn hynny hefyd, ond mae'n fwy rhemp ers hynny. Petai'n bosib cyfri heddi sawl person yng Nghymru sydd yn brifo nawr, sydd â'i calonau wedi torri gan bod yr un oedden nhw'n ei garu, dwedwch, wedi bod yn byw bywyd o dwyll a godineb. Dwi'n credu byddai'r niferoedd yn ein brawychu ni. Pam? Wel, yn ôl Solomon, oherwydd chwant, ffolineb, yn fydrwydd. O, mae Solomon yn dyheu i chi weld difrifoldeb y llwybr i chi'n rhodio ni. O'n i'n darllen, dylen ni wedi dod o fe da fi, ond ges i'm amser i gyfieithu fe, mae'n llyfryn bach ar ddiwygiad. Ac mae yna baragraff oedd rhyw weinidog oedd yn ysgrifennu am y diwygiad, oedd yn dweud un o'r problemau mwyaf yr oedd 2 mlynedd yn ôl, oedd yn achosi i'r fendith beidio dod,
oedd y meddwi, oedd yn mynd ymlaen ymhlith yr ifanc. Ac oedd yn dweud y mae e fel melltith ar y wlad. Cyffes Solomon yw bod atgofion yr hyn a wnaeth yn waith nag angau. Be mae'n dweud, dwi'n cofio be dwi wedi bod yn neud pan yn ifancach. Ac mae'r atgofion yn waith na marw. Cydwybod eog, dyna bwysau trwm eogrwydd fel mynyddoedd byd. A dyna pa mae e fel goleidi. Peidiwch a mentro lawr fyna, achos fe gewch chi blynyddoedd o eogrwydd, hyd yn oed pan dewch chi'n Gristion, fe fydd Satan yn eich atgoffa chi o'r hyn i chi wedi wneud. Ac fydd eogrwydd yn dod drostoch chi. O, peidiwch a chwared ar byd. Peidiwch a meddwl bod pechod yn rhywbeth bach. Mae pechod yn dinistrio bywyd. Hyd yn oed ar ôl dod i gredu. Mae'n anodd i ni fadde'n hunan. Bydd sawl Cristion yma yn ffeindio fe'n anodd maddau ei hunan am bethau mae e wedi wneud neu feddwl. A mae Solomon yn gwybod hynny. A mae'n rhybuddio chi, o, byddwch ofalus. Peidiwch a mynd lawr y trywydd yna. Mae'r cymdeithas heddi yn meddwl ein bod ni dros ben llestri. A dylen ni ddim barnu pobl. Ond i ni'n gweld sut mae'n effeithio bron pob maes o fywyd heddi, yn dydyn ni. I ni'n gweld be mae anfoesoldeb yn ei wneud. Mae e'n effeithio ar bob rhan o cymdeithas. Gwrandewch chi ar gerddoriaeth modern. Dim pob un, ond mwyafrif o gerddoriaeth modern, fe fydd y geiriau yn llawn anfoesoldeb. Edrychwch chi ar wisgoedd y pobl sydd yn canu yn y caneuon modern yma. Mae nhw'n wisgoedd o anfoesoldeb. Ewch i'r cyngherddau ble mae'r caneuon yma'n cael eu chanu, ac mae'r meddwdod yno, ac mae'r ddiodfeddwol mor boblogaidd heddi. Pam? Oherwydd mae'n lleddfu cydwybod pan i chi'n pechu. Mae lot haws dilyn llwybr ffolineb tra bod chi wedi yfed. Ond y niwed a wna y fath ffolineb i gymdeithas. Ond dyw e ddim i gymharu ar niwed sydd yn cael ei wneud i'r enaid. Ewch ati i chwilio ac i geisio'r gwir. Gweddiwch ar ei ddiw agor, llygaid eich enaid i weld eich angen. Mae Solomon o ddifri fan hyn. Mae'n dweud y mae pechod yn ddifrifol. A pan i ni fan hyn yn rhybuddio pobl am bechod, fe fydd y byd yn dweud i chi'n gul, i chi'n boring, yn ddiflas dros ben llestri. Sut maen nhw'n gallu dweud hynny pan i ni'n edrych ar gyflwr cymdeithas a chartrefi a theuluoedd, os ych chi'n gallu galw nhw'n hynny bellach, os ych chi'n edrych ar ein ysbytau ni ar nos Wener a nos Sadwrn, os ych chi'n edrych ar ganlyniad y math yma o fywyd. Edrychwch chi ar ein gwlad ni a dyma ganlyniad y ffaith ein bod wedi troi oddi wrth gair Duw. Ac mae Solomon yn rhybuddio chi, peidiwch a cael eich temtio i fynd ffordd yna. Mae e'n dinistrio'ch enaid chi, eich bywyd chi. Wel, yn olaf, bydd am ras Duw te, wrth ar sylwi ar gymdeithas heddi. Mae'n anodd gweld sut gall di'n ddod allan o'r fath bydew. Mae'n anodd i dychmygu. Chi di erioed i trio dychmygu Caerdydd yn dod allan o'r pydew afiach o frwnt mae ynddi. Allwch chi ddychmygu nos Wener a nos Sadwrn, strydoedd Caerdydd, ddim fel maen nhw heddi. Dwi ddim, mae rai fi ddweud, fi'n ffeindio fe'n anodd. Dwi'n gwybod bod yn bosib i ddychmygu dyddiau gwell, ond dwi ddim yn gallu dychmygu. Mae anfoesoldeb a meddwdod yn cael y fath afael, ac i ddweud y gwir, siwr o fod bod Cymru, bod gan y ddoi beth yna fwy o afel ar Gymru nag unrhyw wlad arall yn y byd siwr o fod. Dwi'n yn gwybod hwnna'n gywir yn llwyr, ond byswn ni'n tybio bod ni lan yna gyda'r top. Ac wedyn mae rhaid i chi ofyn os oes y fath afael gan bechod ar Gymru a oes gobaith. Mae'n anodd dychmygu. Mae'n anodd dychmygu. Achos mor bwerus yw'r temtasiwn, a fwy felly heddi, gan ei fod mor dderbyniol. Mae'r pechodau y sonir yma amdanynt yw'r norm. I chi'n ryfedd os nad ydych chi yn ymarfer y pethau yma. I ni'n od. Ond ydyn ni'n od. Gan nad ydyn ni eisiau mynd lawr y llwybr yna, i ni'n wir yn od. Pobl ddim yn yfed.
ddim yn cyd-fyw, ddim yn wincio ar y pethau yma, chi'n od. Dyna beth mae byd yn ei ddweud. Ond i ble mae hyn oll yn arwen? Beth all wellai'n cyflwr? Mae cymdeithas yn sicr wedi dechrau gweld canlyniadau'r pechodau yma, ond dyn nhw ddim yn gweld eu hachos nhw, a maen nhw dal yn dadlau o blaid rhyddid moesol. Mae cymdeithas dal yn dadlau rhaid i ni addysgu ein plant trwy ddweud wrthynt am holl bechodau sydd i'w cael, a maen nhw'n credu wrth addysgu'r plant byddan nhw'n gwella. Chi'n gwybod dyna beth maen nhw'n meddwl? Y mwyaf newn ni ddweud wrth ein plant am gyffuriau ac alcohol ac anfoesoldeb a perthynas a'r holl bethau yma, y mwyaf, mae'n bwysig nawr bod ni'n dweud popeth wrthyn nhw yng nghyd-destun cariad, yng nghyd-destun hyn a llall a gofalu, ac fi'n gwybod mae cymhelliad nhw'n beth da. Ond beth sy'n digwydd? Chi'n clywed am y pethau yma? Chi eisiau arbrofi? Dyw addysg ddim yn mynd i ateb problemau cymdeithas. Mae addysg yn bwysig. Mae gan addysg ei le, ond dyw e ddim yn mynd i ateb problemau cymdeithas. Ewch chi dros y byd i gyd. I ni'n byw mewn oes sydd yn llawn o addysg. Ac eto, i ni'n byw mewn byd sydd yn llawn o anfoesoldeb a meddwdod a chasineb a lladd. Dyn nhw'n sylweddoli nerth a pŵer a demtasiwn. Mae yna fath grafangau. Mae gan anfoesoldeb yma. Mae e fel, beth dwi'n dychmygu, i bysgodyn sydd yn nofio ar hyd y môr, ac mae'r bachyn yn mynd mewn i'r dŵr. Mae'r pysgodyn yn brathu arno fe, ond yr eiliad mae'r pysgodyn yn trio rhyddhau ei hun, mae'r bachyn yn mynd yn ddwfn mewn i'r genau, ac i chi'n tynnu'r ffordd arall, ac does dim ffoi i'r pysgodyn nawr. Does dim modd i'r pysgodyn fynd. Mae e wedi gafael, ac dyna lle mae'n mynd i fod. Dyna beth mae pechod, neu dyna beth mae Solomon yn ei ddweud am y byd. Ond mae Solomon yn dweud yn yr englur, sut gellir achub o gryfangau pechod. Mae yna ffordd. Mae'n dweud, y neb sydd dda gan Dduw a waredir oddi wrthi hi. Dyna yw'r unig ffordd, y rhai sydd yn dda gan Dduw. Rhai sydd yn ddoeth, rhai sydd wedi gweld mawredd Dduw, rhai sydd wedi gweld ei gariad, wedi gweld yr hyn ddarparodd ar ein rhan oherwydd canlyniadau'r cwymp adda. Os edrychwch chi ar adnod 29, fe glewch chi fyna am adda. Wel, hyn yn unig a gefais, wneithir o Dduw ddyn yn uniawn. Mae Duw wedi gwneud dyn yn uniawn, ond hwy a chwiliasant allan lawer o ddychmygion. Fe na dyn fynd ar hyd ei ddychmygion ei hun a balchder. Ond fe ddarparo Duw ffordd y gallwn ni ddilyn ei lwybr ef. Mae Duw wedi darparu ffordd i ni fyw bywydau sanctaidd. Ffordd gellir delio a chydwybod eog. Ffordd gellir derbyn maddeiant am ein pechodau. Y gweithaf o bechodau. Dyna oedd Solomon yn llawenhau amdano. Y gras a dderbyniodd gan Dduw. Dyn ni ddim yn heiddi dim, ond barn. Ond mae gras Duw yn darparu ffordd o waredigaeth. Sut felly? Fe nath hynny trwy anfon ei fab yr arglwydd Iesu Grist. Gymod yn 1 Ioan 5:18, ni a wyddom nad yw'r neb a aned o Dduw yn pechu, eithir y mae'r hwn a aned o Dduw yn ei gadw ei hun ar drwg hwnnw nid yw yn cyffwrdd ag ef. Hynny yw, mae wedi cael ei eni o Dduw. Gai ofyn i chi, ydych chi wedi cael eich geni o Dduw? Achos y rai sydd yn dda gan Dduw yw'r rai sydd wedi cael ei eni o Dduw. A yw Duw wedi plannu hedyn bywyd sancteiddrwydd yn eich enaid chi? Hwna fyddwch chi'n gweddio gyda'r salmydd, Salm 19:13, atal hefyd dy was oddi wrth bechodau rhyfygus, na arglwyddiaethont arnaf, yna yn perffeithir ac yn glanheir oddi wrth anwiredd lawer. Chi'n beth, mae hwnna'n weddi dylsech chi fod yn gweddio. Atal hefyd dy was oddi wrth bechodau rhyfygus. Os oes yna rai o'n chi'n ystyried ar brofi mewn pechodau rhyfygus, gweddiwch bydd Duw yn eich rhwystro chi bob cam o'r ffordd. Na bydd yn eich atal chi rhag gwneud hynny. Crist, ni'n gwybod, yw'r unig ateb. Mae e wedi byw bywyd perffaith yn eich lle. Fe gymerodd e'r gosb am eich pechodau brwnt ar y groes.
Yn eich lle, felly beth i'ch fod wneud? Dewch ato, dyna ble dylsech chi fod. Y neb sydd dda gan Dduw a waredir oddi wrthi hi o'r pechodau yma. Fe fydd bywyd sanctaidd yn dod i chi. Rhai da yw yr rhai sydd yng Nghrist, disgrifiad arall, o bod yng Nghrist yw bod yn dda gan Dduw. I chi wedi eich gorchuddio a'i gyfiawnder gallwch chi ddim fod yn dda ynoch eich hunan. Yr rhai da gan Dduw yw'r rhai sydd wedi dod at Grist ac sydd wedi derbyn ei gyfiawnder ac sydd wedi cael ei golchi yn ei waed Ge ofyn i chi edrych yn fanwl ar eich bywyd. Ac i chi ofyn i Dduw am ddoethineb, am nerth, wrth edrych ar bechod. Peidiwch â bod mor ddiasgwrn cefn a peidio edrych ar eich pechod. Ystyriwch eich pechod. Chwiliwch mewn i'r peth. Gofynnwch eich hunan, ble mae hwn yn mynd i arwain? Pam dwi'n neud e? Be mae gair Duw yn ei ddweud? A gofynnwch i Dduw i ddangos i chi beth yw pechod yn ei wir oleuni. Nid yn y cuddwisg. Gofynnwch i Dduw i ddangos i chi beth yw difrifoldeb pechod. Sylwch eich difrifoldeb eich cyflwr eich hun, trowch at yr un gall eich achub o grafangau Satan a chrafangau pechod. Trowch at Grist. Y mae yn fodlon eich maddau chi. Dyna pam mae Solomon yn llawenhau ei fod yn gwybod ei fod yn wedi derbyn y maddeuant. Falle bydde fe fel ni yn ffeindio fe'n anodd i faddau hunan. Dim dyna'r pwynt. Mae'n gwybod bod Duw wedi maddau yng Nghrist. Maddau'r holl bechodau. Os dewch chi ato fe fydd yn eich golchi chi'n lan ac yn eich glanhau chi, ac yna fe fydd yr hedyn sanctaidd yma yn eich enaid chi, ac fe fydd yr awydd am sancteiddrwydd yn cael ei roi. Byddwch chi am fyw i'r rheswm, i'r pwrpas eich creuwyd chi, yw i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Nawr efallai bod chi'n ffeindio fe'n anodd, sut gall unrhyw un fwynhau byw bywyd i ogoneddu Duw? Ond yr eiliad y byddwch chi'n gweld eich pechod, a'r eiliad y byddwch chi'n gweld Crist, y byddwch chi'n gweld yr awydd yma am sancteiddrwydd ac am fod fel eich gwaredwr. O, byddwch yn ofalus, cymerwch y rybydd, mi a droes am calon i wybod, ac i chwilio, ac i geisio doethineb a'r rheswm, ac i adnabod anywioldeb ffolineb, sef ffolineb ac yn fydrwydd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am rybuddion dy air di ac yn meddwl am yr oes i ni'n byw yn di ac am yr fath broblemau sydd o fewn cymdeithas ac yn gweddio Dduw y daw di mor anodd yw i ni ddychmygu posibilrwydd y fath adeg, ond o Dduw i ni yn credu dy fod ti yn Dduw sydd yn holl alluog ac yr wyt ti yn abal i wneud yr hyn sydd yn amhosibl yn ein golwg ni. Felly o Dduw, i ni yn gweddio bydd Crist yn cael ei ddyrchafu ac y bydd llawer yn dod ato am faddeuant ac am golchiad ac am heddwch a thi. Ter gweithio trigyrha wrthym, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni orffen ein gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 480. 480 trwy ras rwyf arglwydd ger dyfron yn rhoi fy nghalon i ti, ti'n cerais di maint fy mai, ni allaf lai nath gari. 480 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.